Ciao ragazzi, finalmente gioco con Quittolo a Terraria Questi saranno degli episodi riassuntivi di due ore di giocata Quindi spero che vi piaceranno, bella Mamma mia Mamma mia Eccolo, oh che bello Ciao Giccio E pepette Le pepette Le pepette Le pepette Le pepette Le pepette Sta entrando un Un pescio Dei pesci Un pescio Ci sono dei pesci in casa Ci sono dei coccodrilli Ed uno rango tango E tu esci fuori in balcone Eccomi Scusa ho sbagliato Ho sbagliato tasto E adesso io chiamo Bocelli Che è Bocelli? Oddio ciao Bocelli Muori Mi tira un pino addosso Vieni qua In questa versione tira gli occhi Ah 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 ne ha Ti difendo io Non temere Vieni qua Eh io non posso sparare Come non puoi sparare? Eh non ho niente per sparare Aspetta te lo vado a fare Ah ah Non c'è la c'è la bottana Vieni qui Eh sì ma non ho semi Aspetta vediamo se ce l'ho io o no Non ce l'ho io Ti vado a prendere il moschetto Tu resisti Sto resistendo tantissimo Vieni qua Non ti far colpire Ho sentito Scappa Edo Scappa Dov'è il moschetto cazzo Eccolo qua Quanto sto io? Vabbè C'ho ancora 61 Allora Guarda che figata La druida Adesso gli npg si difendono Allora Edo te lo tiro Io non vedo la druida che si difende Io vedo tutti gli npg fermi E non vedo neanche te Ah io Come non vediamo È normale No io sto qui che ti distruggo gli occhi No non ti vedo Oh mio dio questo sta succedendo Ok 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 Vai prendi il moschetto Prendi il moschetto Ha ripreso tutto Dov'è il moschetto? L'hai preso Aspetta che ti tiro le palle In che senso ti tiro le palle? Ti tiro tutte le palle Dove sono finite le palle? Non lo so Eccole Forse le ho prese Forse no Eccole eccole vai Qui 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 No le ho prese io Aspetta Vai Edo Difenditi col moschetto Grande Io vengo da CS Attento attento all'occhio Occhio Sei cazzato nero Oddio Gli sto a far buccare Ma mori Schifoso Vai te lo lascio a te E piga questo Olè Olè Musica A occhio di merda Vedi che sta fa la druida Ah stava facendo Stava facendo una specie di magia Che ti curava Incantesimi attorno E gli NPG adesso Quando arriva un mostro in prossimità Tirano tipo dei coltellini No ma guarda che è È fighissimo Poi Minerale demoniaco ne ho 43 Guarda buttalo nella penultima Cesta Ok Fatto Dai andiamo un pochino a scavare Completamente ammuzzo di cazzo Va bene va bene Potremmo fare Aspetta prendo le robe C'è un piccone migliore Che piccone hai? Io un piccone di copper Ti faccio quello di lead Grazie Lead ne ho Un coniglio Oh my god Saremo sempre insieme Adesso esplode Dov'è? Non c'ho lead Ma come cazzo è possibile? Cosa stai facendo? Perché lo uccidi? Povero coniglio Coniglio torna qua Ma Io davvero non ho lead Questa è una notizia tristissimissima Ed ora non ho lead Dobbiamo andarla a prendere Per farti Il piccone migliore Posso farti il piccone di team Comunque lagga Lagga? Eh perché stai con la connessione mia Eh si Scendi dentro Scoiattolo scendi Edoardo sta parlando con le cose Bravo scogliattolo Scogliattolo Abbiamo uno scogliattolo domestico Dove? Qua Aspetta fammelo vedere meglio No ma qua sotto Dove sono io? Dove stai andando? Dove stai andando? Stai laggando Te li ho uccisi tutte e due Ero quello sotto Sì anche lui No E' stato bello Edoardo super lagghi Super lagghi Oddio ecco adesso è morto No No mio piccolo procio Ma c'è un coniglio dorato Fermo c'è un coniglio dorato C'è un coniglio dorato? Sei seriosly? Non sto scherzando Questo è dorato Golden Bunny Aspetta aspetta che lo catturo Non lo ammazzare Lo catturo di qua? No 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 Lo catturo con l'acchiappa cose Ok Acchiappa la cosa Le acchiappo Le acchiappo Dove cazzo l'ho messo? Mannaggia la Forse è qua sopra Tu du du Ma è il retino? Yep Eh ma guarda che strano Golden Bunny Consumabile Posso mangiarlo? Ma che vuol dire? Aspetta No non lo mangio Non lo mangio Aspetta che vado a vedere Alla guida Che ci racconta Perché è consumabile Però Se è anche materiale Ah ci si può fare Il Golden Bunny In a cage Dentro al terrario E se lo mangio Che succede? Oh mio dio Che cos'è questo rumore? Ha evocato un boss No Vieni giù Anzi no Non andare Attento Attaccati la corda Attaccati la corda Alla corda questa è qua Ci sali super premio Ah che figata Oh mio dio Questa corda è fighissima È super fighissimissima Non devi mettere l'acqua fondo Fermati vieni qua Attento che se caschi ti fai muole Cos'è questa roba? È il minecart Vieni qua Vieni qua No Ciao Se ne sta andando Ciao amicone Ciao Arrivo E purtroppo è finito Aspetta aspetta Facciamo così Guarda Prendo questo Minecart track E lo sostituisco qui Non me lo fa attaccare Ah giusto C'è la corda C'è la corda No dobbiamo andare Di qua Vieni vieni Facciamo Il minecartino Il combo Occhio che caschi E ti fai male Morite tutti quanti Il bioma dei funghi Illuminescenti Ce l'avevi? Sì Sì Ci avevamo Eccolo qua Vai Aspetta Ario Oddio Attento Attento allo slime Mori slime di merda Mi sa che devi venire qui Guarda c'è una lumaca Ci sei? Andiamo Go Non ci vedo niente E' come anche io Oddio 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 Che figata Allora vieni che qui c'è una zona che non ho mai esplorato Mi metto il metolaminatore Ok Ok Qui ci sta la zona dei ragni se non sbaglio che dovrebbero rompere abbastanza i culetti No I ragni no Vieni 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 qua Eh non ti vedo sei fermo per me Destra Lascio che si riprenda un po' tutto Destra No non morire Purtroppo c'è soltanto sto tipo di rampino che è un po' un po' un dito Va bene va bene Guardali i ragni Eccoli Oddio che brutti Cazzo se fanno male Ma che schifo Occhio che con la vita stai una merda aspetta e ti do delle pozioni Ce l'ho ce l'ho ce l'ho Ah ok Ma guarda quanti Oh Mi servirebbero delle torce Che non ho Come un cretino ho portato tutti i bastoni luminescienti Ottimo Ma guarda quante ragnatele Tantissime Ah pipistrello E annatte no Qua sotto non ce l'ho mai sceso O forse si Cos'è che mi ha colpito Eh ci stanno pipistrellini sopra Preso Perfetto Ole Che figata Questa cosa non l'avevo mai vista Eh ci stanno Hanno aggiunto delle Delle specie di strutture abbandonate Come se qualcuno fosse venuto a minare prima di te E si fosse fatto una casetta E dentro ci trovi il loot delle vecchie ceste Tra l'altro guarda che hanno aggiunto Premi control Con piccone Vedi che ti indica i blocchi Ah si ti indica dove stai colpendo L'assist E' bellissimo Perché se tu vai col piccone giù Non glielo devi dire tu qual è il blocco che devi premere Eh si E' strafigo Invece guarda che hanno aggiunto Vedo Le bombe Io scapperei se fossi Allora Di qua Poi hanno aggiunto strutture Nell'ultima puntata ho trovato una sorta di Il ghiaccio E se ci cade sopra Si rompe E' attraverso E' bellissimo E' davvero davvero molto molto bello Poi ci stanno tutti i biomi Cioè vabbè c'è quello ghiacciato c'è il deserto Hanno messo tutti Mostri Di quel bioma Che figata Che cambiano di conseguenza In hard mode Allora Perché ero qua Ero arrivato fino a qui Ah questo è il lead Dai così ti facciamo il piccone Dai In realtà io mi sono fatto L'armatura di materiale demoniaca Cittando un pochino Perché non c'avevo il piccone Per poterlo ottenere E con la dinamite però si Allora facile Yeah Mo se ne casca un altro Uh Altra zona di ragnatele Io tiro Vai giù Bastone di merda Ragni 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 Che cos'è quello Ah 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 Sono molto male Cos'è È successo qualcosa di strano Mi ha dato 15 monete d'oro Mi è Praticamente È comparso Un C'è Un coso pieno di Non lo so Un coso Che non saprete scrivere Che droppava monete d'oro Che figata Aspetta che vengo Vengo lì da te No ma Siamo anche le emoticon adesso Quando parlo Aspetta Sì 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 E Ma che cazzo è sta storia Aspetta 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 Ah sto arrivando sotto io Dai Ah io Ah io C'è una trappola C'è una trappola E sto per morire Devo prendere quella cesta Il prima possibile Ok Che c'è dentro Solo pozioni del merda Ma che schifo Io speravo Qualcosa di buono Mangia che è buono E invece niente Questo è un tipo di cesta Che non avevo Ah Oh merda Ah possiamo entrare Alla stessa squadra Entra nei verdi Yes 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 Allora dov'è la coda delle squadre qua Impostazioni Oh ho trovato un PNG Sì Hai trovato un PNG Sì È intrappolata dentro Una ragnatela Lol Dov'è la roba delle squadre qua Dov'è la roba delle squadre qua Dov'è la roba delle squadre Devi premere ESC E sta a sinistra Bellissima ciccia Che cosa vendi tu Ah questa ti fa cambiare i capelli Grazie sei utilissimo Io non la vedo a sinistra Guarda Premi ESC Scusami a destra A sinistra dell'elenco a destra Ci stanno due spadine Oh mio dio Che cosa è Ah è ok E però ti metti Ti metti verde No però così c'è Il fuocamico Però adesso io ti vedo Perfetto Ti vedo anch'io Fantastica Se metti una mappina Già rive Io ce l'ho ce l'ho Ok Oddio Che cazzo sono quei bossoli Che cazzo è stato Ma che ho trovato un morto Un vichingo non morto No ok Bello bello Del biome nevato Che cazzo è che continua a spararti Ah sei tu Sono io sono io Sto Ah eccoci là Aspetta che ti tiro un paio di bombe Tu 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 Ricongiungiamoci con l'amore Della bomba Tieni Edo Prendi quella E' buona Facci tua Certo Cazzo è il cazzo Sto posto Di merda Ok Ok Vedi è fatto come E non so se noti Qua sopra Senti che rumori Qua sopra ci sta Un cristiano morto Dai veramente Dai veramente No è di un pittoresco incredibile Eh però è morto Non ci possiamo fare un cazzo Tu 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 Lo sai che adesso che siamo in due Forse potremmo provare A uccidere Il ti Uh che è sto Che è sto posto Che è sto posto Aiuto Help Help Ho molta Arrivò Batte Ragno di merda Oh merda Tutto bene? Si no è che lì sotto era pieno di Trappole Ah ok Allora Ma che è sto posto Così largo Che mi spaventa C'è un pesciolino Questo che cos'è? Qua sotto c'è un vaso Yep C'è una medusa Detro di noi Scusa Nella tocchi la medusa Uh Fermo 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 La medusa Di merda Dov'è? L'hai uccisa? Ah Ok Cazzo quanto è forte quello Che cazzo? Oh è un oblita Oddio Porca puttana Quanti danni d'ha fatti Corati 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 Ah Ma l'oblita è fortissimo Porca pupazza E' un po' l'abbia Cazzo quanto è un po' l'abbia